Oke, pemirsa, mohon maaf, jaringan lagi kacau sekali di kampung ini. Tadi sempat berhenti live kita, pemirsa, karena jaringan mati lampu. Kita kembali connect lagi, selesai sudah makan siang ini. Kita lanjut part 3 acara pemondokan dalam rangka pentahbisan gedung gereja Jemaat Bangun Lipu. Oh, seperti itulah tampak dari depan gereja yang akan ditahbiskan dalam bulan Desember mendatang, di mana hari ini sudah dilakukan kegiatan pemondokan. Kita pantau-pantau dulu, melihat menara ini, pemirsa. Oh, dengan ayamnya. Keren. Ini lokasi Malirara. Kita coba spill sampai ke atas Patandukan, Lengke dan sekitarnya, pemirsa. Dari udara ini siang ini, pemirsa. Cuaca keren, cerah, bersahabat. Mumpung jaringan bersahabat ini, kita pantau-pantau dari udara lokasi sekitaran gedung gereja Jemaat Bangun Lipu. Pondok. Jam 12 tina mati lampu, Le. Jam 12, Le. Minta maaf kalau jaringan lagi putus. Dalam waktu dekat ini, detik-detik mati lampu lagi. Dan mudah-mudahan tidak sampai selesai. Kita pantau-pantau dulu di menara gereja ini. Lumayan, pemirsa. Keren. Ayam bakka ini, pemirsa. Bakka busa bisa di luteri. Coba kita putar-putar dulu di sini, pemirsa. Nah. Seperti itulah menara gedung gereja Jemaat Bangun Lipu Klasis Balusu di Kabupaten Toraja Utara. Oh, dari depan tidak terlalu, dari samping baru bagus. Karena tipis. Jago, pemirsa. Oke. Seperti itulah tampak dari depan gedung gereja Toraja, Jemaat Bangun Lipu. Melo mo. Melo mo. Tiri-tiri ke kapala. Antara kapala tukang bagian ndete. Ah, inde ane. Oh. Oh, Hinchan. Oh, Hinchan. Oh, Hinchan, pemirsa. Oh, lulangan. Ah, na lulangan. Nama apa? Lu rokok. Atai. Nama nakala lu rokok ke Yesus tu. Oh, Bro Yesus sih. Dia, inde terus dia. Dia la lu rokok. Iya. Karena inde te lulangan. Iya, iya, iya. Sipatu di melo bangko mi. Parori kita. Mukor ke parori na. Oh, tanda jong jadi mangala lulangan. Iya. Oh. Mamangko mungkin bisa. Halo. Halo, Kanda. Kanda yang paling ganteng dari Tau Kadinge, pemirsa. Itu yang punya Tau Kadinge sebagian. Buda durian sambali le, Kanda. Membua. Eh? Durian apa? Merdoke-doke. La dipapaita erengna, Riu. La dipapaita erengna. Tarpal raka la mpake. Ele. Oh. Mumpung jaringan bersahabat, pemirsa, kita spill dulu kapala dengan yang punya tondok. Apa? Oro cara napa masain nami laporan allo je? Sabulan to kan na? Ntar kana langsung dipapai. Tai. Oh. Saba nala na kadake allo te kaso ke anu pa. Take na marku. Salah rusak itu ko kamu gereja langsung itu apa na patondokan. Ade. Oh, sadia mo. Sabulan pale o. Jadi pertimbangan tu rate pemirsa o. Acara nana bangke kaso layar ke papan na. Dipangkokoi mo. Langsung kali apa itu? Tobang oko e. Oh, iya, VIP tele. Tobang e. Iya, VIP te. Iyo. Pangkokoi sau te na malapu jo lindo. Iya, iya, iya. Kabe pondok ne tio. Oh, roroi. Berkesipiran. Apa merana kursus ne Lembang? Apa? Weh. Manda saki. Kukusiana tara masa itu na laba apa? Apa gelas? Sule mereka indo-indo. Apa ya? Oh? Matumbori ya ke makulumbus ki na di kandesia. Iyo. Ya di kulumbus sina masalah. Ake di kandesia. Nguling-nguling ba mo apa aku teh. Iyo, apa ri? Ini dia pamunyu, pamunyu. Aku kali benda aku tu macam. Iya, lepen anak gantengku ini. Tayo temana sudah aku gantung belago. Gantung belanga, gantung belanga. Gantung belanga lagi. Iya. Mami. Pak Columbus, Pak Columbus. Mami to kupesan na nina. Ele. Mami to kupesan na nina. Oh. Iyo. Hah? Terus apa? Oke. Oi. Jam, jam. Oh, pemirsa. Kita pembuatan pondo VIP. Oh, jadi nde tu siapa, Pak? Ambe kocang. Jadi mau menunggu apa? Terpaksa dia disonde di rondon dolo lentang. Cuma kan mau apa ya? Oh, tapi apa pasti nak lau le. Tapi rencana awal ya, pira? 15 Desember. Maka buru. Ke iya tu jadwal lan to. Tapi di gua dia pernah perubahan. Bawa berita ke muka, iya, iya. Tapi ya ke nakondisikan dengan anu anak sekolah. Iya, iya toh. Pasti di atas situ. Tapi kayaknya dem harus nakua ka dorong atau nanti gelap gitu. Langsung gelap kepala. Kayaknya dia mau dia. Iya, iya. Bukai bang mi to pepori do, marai. Bukai bang mi to pepori. Mori to saba' tasia' mani butuhkan to, yo. Oh, maraina. Oh. Marai, marai, pemirsa. Tampe mana nomor ketujuh? Oh, tampe mana mana ni? Apa? Tampe mana mana ni? Apa ya? Wasalan jangge mesti langan ko maroa itu nala. Ke di pamalangka mesti maroa itu. Jadi, komentari tama, eh. Eh. Komentari. Paling kurang ya, rio rungga koro triste. Baik. Iyo. Oh, pemirsa, kondisi sampai saat ini kegiatan pemondokan di Bawang Lipu dalam rangka pentahbisan gedung gereja Toraja Jemaat Balusu, Klasis Balusu Toraja Utara. Ade. Ade kapala. Hei, tadi pelaku tau. Pelaku siapa? Oh, nala tau dipalaku ia tu ao ke rambu tuka'. Sintelon pasan ina. Sesegeli te jaringan ne. Mula panitia na melo-melo te jaringan, pemirsa. Oh, malepu tende telako kade batu la. Bina melo-melo julu to, oh, Sarialang. Oh, iyo. Fidele Sapan Pasapan, salamaku mati, oke bosku. Salam dari kampung Balusu Bangun Lipu. Hari ini masih kegiatan pemondokan dalam rangka persiapan pentahbisan gedung gereja Jemaat Bangun Lipu. Oh, doakan pemirsa. Semoga semua pekerjaan lancar sampai hari H. Seperti itulah tampak dari depan Gereja Toraya Jemaat Bangun Lipu. Oh. Keren. Tadan manna marpaleso lanu tu na, ring. Semangat semua keluarga, iyo. Semangat tarru itu keluarga ini mi. Inde ri mane satangallo na la mangka bang siamo. Oh. Dari timur sampai ke barat. Sudah hampir rampung. Yakin na den papa te bisa langsung dipapai. Oh. Tapi karena kendala di atap ini sudah telanjur dipasang di pondo untuk Rambu Solo. Tinggal atap. Dari barat ke timur sudah mau selesai. Wis to more melaurang kela. Ya, te pabokko banne. Hancur juga po Yosua. Ada nih anjing. Di mana kiyong la delivery? Langki yung meke. Iti na sama di pasang. Ya, meke siste tu jaringan ki hari ako. Sanggang ki. Apa mula dipake membawa mata pemirsa? Weh, natunggui Ne' Kinar. Pemirsa, oh. Ne' Kinar masih boleh. Masih boleh. Bisa pa. Masih bujang. Bisa pa Ne' Kinar, pemirsa. Kenapa? Oh. Belum ditiro lako, pemirsa. Maroa'mo kaso. Perkasoan. Sesse kita jaringan lekka-lekka liu ya. Pantau dulu pemirsa bagaimana. Putus nyambung, putus nyambung. Oh. Pak Pendeta juga sudah ikut mengambil bagian ini, pemirsa. Mengambil bagian. Oh. Sementara mau dipasangi ring. Tinggal atap. Stop mana toro-toro. Semangat, Pak Pendeta. Tallu pa asu te, Pak Pen. Pasade bami asu tallu pa. Iya. Mapai? Oh, tinu raka te sibulle ya. Mari kita bere tatallu kene. Oh, tallu kan to, pemirsa. Dolo mo kami dah, ko bagian di. Oke. Oh. Tinu ji memang. Ngapai Palembang? Napa malah kupake tu kian? Ele ne Limbang. Napa malah kupake tu ke anu? Mi kasolang-solangi. Ah, masalah dipatiri ko mi ke dipake. Baru dikuan pake. Pake kae ditiro tongan ne jagona. Pake ni kae. Baru ka dikuan pake. Melona tongan. Sanga tongan jago. Oh, pemirsa. Oh, connect lagi jaringanta, pemirsa. Tara kalau toples dia, umba toples. Umba ini. Ore malo orang kila. Tae' pa tu daringna tu rekke. Tae' pa ringna. Ring sola ta'dan. Sementara mau pertadanan ini, pemirsa. La disali manda mora. Mangka pi dipapeto na disali le. Na rusak, kasek na rusak to kian. Papa le. Iyo le. Daripada sikampan le. Iya, sikampan ki. Na terus terus. Na bisa na bawang ki oto jeng kata pajeng. Dipadiong anu le, lengke, lengke iri iyo. Ah, muira jong bawang pun. Ya ba malang ki jong medolo to. Iyo. Na bawang ki oto jong. Nampe pas mate ke si dadu le, domi le. Ke papakarua le. Dadu ke. Lagi ukuran aja, Mai. Kalau kita madaga, Pak Sundung. Oke, yo. Oke, kita madaga. Ya. Malatihan ko medena ko, nako Pak Pendeta. Sip, Komandan. Oke. Iyo, 15 de misadan. 11. Weh, inde tu asu mellong lu, pemirsa. Weh. Asu apa sanganna to? Australia. Mellunglue. Mama, kita berarti itu apa jam nih? Susi anu le, le. Kaniki le, le, eh? Kita satu kalau aku ramai. Dela sirus. Nah, iya mau, iya nih mulai ya. Nah, 2 juta kau lihat nih. Suruh ngulu temu. Dia mana le di pasar lewat ke lo di bawah tuh situ. Sabun nih. Apa ya deh selana deh, barang kan dian. Di kita ta tekan di rumah kena itu sudah di turun mana ke? Harus di rumah. Oh, manassa. Berarti male nala manuk te ke atas ya? Di lutere yang bare. Eh? Di lutere yang manuk. Di lutere yang manuk. Napa ke ditalo maki itu? Sudah ya, Mak. Kota. Tanya kumande. Oh, di sini. Sajalanna. Sajalanna tu manuk. Cincau. Terpaksa lanna kandang dia lagi anu. Arasan dia anu. Arasan ke dirante. Ah, puri. Oke, kita tahu, mau kenal lah. Bukan ke maling ganggu. Pada kena la nampak kenapa, rak sing solera itu kena den itu. Indra su, asal itu, Om. Indra. Panti. Oh. Sarah. Tai na dilamba sebenarnya itu susus itu mati. Digaragannya kandang. Mati melampu le. Sekar mati jaringan na le. Oke. Kita akhiri dulu live kita hari ini, pemirsa. Terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa di-share-share saja supaya keluarga yang lain bisa melihat. Dalam rangka pentahbisan gedung Gereja Toraja Jemaat Balusu Bangunlipu. Oh, hari ini masih dalam progres pemondokan. Kita akhiri live kita hari ini, pemirsa. Sampai ketemu di kegiatan-kegiatan selanjutnya. Terima kasih. Tuhan berkati.